usahakan laloi nai mabbere jamaki. Ko meki mitai barakka'e, aja lalo tassempajang parellu narekko de tabbere jama. Itu yang paling bagus. Berkah. Usahakan laloi. Nasaba salah satu orang yang mendapatkan naungan di hari kemudian adalah orang yang hatinya di masjid. Bettuanganna tuli okko masigi e mabbere jama. Itu luar biasa itu. Sempajang subutta, sempajang parellu, sempajang lorota, usahakan bertahap ki. Berjuang memang topa je tu te langkah awal, pada mi tu sempajang tahajud e. Berjuangi jolo 40 essona. Iya tona purani berjuang 40 essona, insya Allah malomo ni tu monrinna. Makko memang topa. Yakkuragaiwi jolo. Iya ko marejjingi duha e makko to. Iya ko marejjingi berjuangi jolo, bettuanganna taggangkulleang tongangi. Tajamai jolo. Iya nagenna na 40 essona, maringani tu lao monri. Pada mi tu sempajang subuh e, iyana terbiasa tae moto na massempajang subuh. Ina iyana tama wettu e pasti moto'i. Tapi iya ko terbiasa metti massempajang ele de je, ma iyapa na matinro matanna ko me subuh. Maddoja maka siang matanna lettu tette 2 sisenna setengah nappi cakkaruddu ladde. Moto tette 7 pi. Gitu. Iya memang toko bettuanganna na setangnge je. Makanya berjuang kita itu. Usahakan. Walaupun ko engka tau nala ele, matinro nalai ele, aja na tamette-mette lao majjenne sija tassempajang. Engka po tau nasa, iya ko tau mette, dena nawedding to massempajang subuh, de, yattemi mabbicara, pa ko mabbicaraki, monro siki tudang. Namo pura manenna de to namarigaga, cuma ko manennaki monro siki tudang, pede terlambat ni. Jaji aja na tamette-mette talo massempajang sija. Makkitu sitongenna katana. Pa maka toi tau nasa ko to manenna tu dena nawedding jama, ha wedding. Yattemi manenna pa monro si pede terlambat ni asenna. Apalagi ko moto terlambat ni HP na sijolo naita, pa iya toje HP masalah ladde makko-ko. Me matinro te HP nakarawa, masserringi HP nakarawa, purai mannasu HP, ina deha gaga. Lebbirangi te tase'na nallupai na iya HP na. Makkotoga to Sengkange? Makkoa? Ketergantungan kepada handphone ini luar biasa, Pak, pengaruhnya. Siaga wettu nasita iya HP we, ih, ganna ladde. Kaladde ega. Na iyaro Facebook e de nengka na istirahat je wita. De gaga istirahat na ero Facebook e di, sekadar tette siaga na istirahat ko wenni. Lettu tette siaga ko wenni Facebook e, Bu. De gaga batasanna, berarti idi mitu nonroi. Iyana watanna makkokkoe. Mudah sekali. Waktu kita banyak yang lalaikan. Bahkan, iya biasa te makkandang ko bola rondange lettu subuh. Iya makkokkoe mammulani makurang, ma-Facebook lettu subuh. Ini yang jadi masalah. Iya biasa ko makkandangi, biasa upau iya makkeda ko makkandangi te lettu subuh, iya kene mangaji nulle nappa lettu lima geso nappa subuh. Seandainya. Iyaro kora sitongenna HP makanja matoje, maega mato gunana. Iya ko ipangajiwi nappa tau liu-liu ni angkalinga itu luar biasa. Itu dapat pahala. Ita pangaji nappa ki liu makanja. Iya mi ko ma-Facebook ki nappa matinro ai de gaga. I-like manenni tekko Jakarta, ko Samarinda nasa mapeddi wettang iyanu, mapeddi isi anu ko Kalimantan, engkai nasa iyanu pura nabuang motoro ko Jakarta, alana hakeke anakna iyanu, engkai lakkainna jamba-jamba de naissengngi. Maega. Pak, maega makkunrai makkokkoe lebbi marepe napessa HP-na naiya pessa i lakkainna. Ya. De to gaga ko de gaga. Insyaallah. Atau iupasengi. Ya ko engka nakenna alhamdulillah. Nah, itu. Itu penting saya ingatkan. Nasaba ini banyak tersita waktu kita di sini. Kemudian, yang keempat, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tarimai sempajangnge, iya memattoro maladde napatu-patukang Nabitta. Sempajang. Iya memattotu maladde napatukang Nabitta. Magai, nasaba iyanatu sempajangnge sitongenna engka naaddennuangeng narekko ijamani. Luar biasa itu. Iya memattotu maladde nanu Nabitta, sempajammu. Iyana makanja'na, insyaallah. Bettuanganna iya muassempajang nangka nayakkatenni. Iyanatu ampai makkeda gurutta, jamamui jolo. Mujamapi matu nappa sementara kau pelajari. Nasaba itu sempajangnge de napaja yagguru itu. Aja nakkeda bacana bawang, kalalu pasenna gurutta, makkeda dan saya dengar ini gurutta dari Sengkang yang mengatakan bahwa iya ko pada-padami batemu mabbaca Fatihah wettummu SD sibawa wettummu sarjana, berarti dega peningkatan agamamu, sikolamu mi matanre. Itu. Iya ko pada-padami bate mabbaca Fatihah wettu SD sibawa ko sarjana ni, berarti dega perubahan. Idi passikola iya ko sanawiyah makko mati bate tabbaca Fatihah sibawa wettutta madrasah aliyah, depa ga perubahan tu. Bettuangenna umuru'e mi tattamba, sikolae mi matanre, tapi teppe'e agamae depa ga tambahan. Na perlu ya gurui, Pak, massikolaki gangka S2, S3, jarang sekali yang mengajarkan bagaimana sholat khusyuk itu, jarang. Engka si mata kuliah, bahkan saya mengatakan tidak ada. Makanya sukkuruki ko Sengkang engka pengajian tudanna gurutta. Dari situ ilmu luar biasa. Itu luar biasa. Seandainya weddingnga ipappitte, Pak, makkeda bisa ditarik waktu kembali itu, makkeda kega lebbireng massikola, maka lebih baik saya memilih di As'adiyah untuk belajar ko pengajian tudanna gurutta. Karena di situ ilmu yang langsung. Makanya saya memberitahu sininna anak-anak kita yang ada, ajana namabela tapassikola. Palingngi dasar agama jolo. Okko As'adiyah jolo tapakanjaki he. Iyana makanja'na pahang agamana, insya Allah passuni. Pa iya je nengka mo dasarna na, iya ko tassalai matu, ko bettai, ko kalloloi, ko purani magguru ko As'adiyah, na betta na melo sadar, naisseng re jalang laleng rewe'e to, nasaba naissenni bacana sempajangnge. Naisseng makkeda, oh, makko acarana dio junnu'e, makko acarana, makko, naisseng maneng, nasaba pura naggurui. Tapi iya ko dega dasar agamana na betta, na melo sadar, dega nonri rewe, apa dega nisseng. Jaji alebbanni modala jolo anakta, iya ko depa naamalkangi persoalanna monripi. Yang penting engka modala'na. Pengetahuan agama dulu yang sangat penting. Walaupun dari awal sebenarnya mesti dididik. Mappammulai anrena, mappammulai yakkibua ipakanjaki memenni. Pi marejjito. Marejjito. Ikui kalloloe ko depa muruntu abbaineangeng, appitte-pitte ko matu. Ko melo ko mabbaine, Mbok, pitte-pitte ko. Ite gare Nabitta. Makkunrai matanre siri ambo'na Nabitta siba indo'na. Matanre siri ambo'na Nabitta, aroane matanre siri makanja ampena siala. Toto memang toko masalai anakna. Pa tau kanja siala tau kanja, jaji Nabitta. Ero. Tapi tacobani gare, makkunrai makurasiri, siala kallolo lao gimpe. Toto ko madecengi anakna. To, jadi makkiro. Iyanatu nakkeda gurutta, ko meko padecengi aja nokko yawamu mutaro, appengi addimperengi tamo lokko nu makanja. Insya Allah makanja tu. Bettuanganna passikola agama ni. Mawatang apa ji sikola agamae, tappa iya siro natattau e nasai mi pancaji dottoro. Na makanja makkokkoe iya ko napalai ta 30 gesona gratis tama di kedokteran UIN itu. Bebas tes masuk kedokteran UIN kalau hafal 30 juz. Pakkapala Korang luar biasa. Neko meki makkapala Korang sitongenna idi dana magampang. Kan 6.600 ayat lebih to. Iya ko tulle mapalai 20 ayat siesso, sitaummi nawedding. Itu luar biasa itu. Nasaba iyaro Korangnge cinampa memang, cinampa ko, makanya ku Imam Syafi'i makkeda sitaummi mangaji napalai Korangnge, temma'i mangaji napala toni Korangnge, makanja memang. Apa sistemna Imam Syafi'i menurut penjelasanna gurutta, makkeda 20 ayat nabaca siesso. Nabacani ko subuh iya akka 40. Pura massempajang subuh nabaca akka 40. Iya ko pura massempajang loro nabaca si akka 40. Napangoloni ko assara iya ko gurunna. Laiteggoni ko engka masalah. Iya ko mangaribi nappangajiangenni iyaro aya ero. Laipapahangi bettuanganna makkeda makkoa he. Makkoa bettuanganna, makkoa maknana iya ayae. Ko mangaribi issa, pura issa matu, langsungni napangolo. Selesai. Bajanna si makkoa siro, isitaummi temma bacana, napalati Korangnge. Tapi de metto nassikola pada idi. De nassikola pada idi, makkeda lao sikolangnge tette 7, nalao nassikolangnge tette 4 pi narewa. De gaga. Iya lena, iya mettomiro. Sitaummi mangaji, napala Korangnge. Iyanatu ampai pondok tahfizul Quran dibebaskan dari Pelajaran-pelajaran umum supaya fokus si jolo. Apa iya je nakorangi na iya apalagi barakka loppo na iya tu. Lino ahera, na iyale je tu mahkota indo'na he. Ipasangi mahkota indo'na ko suri monri. Kemudian engka tau wedding narenre tama suruga, acilakappa idi tau Sengkangnge ko maka ega nana pakkapala okkoe, na de najelloki tama suruga, yang penting engka andilta. Tabantui. Iya ko engka pondok tahfiz, assumbanni samme limassa, iyamitu de nasiaga, Pak. Megamu yelliangnge pulsana iya tu. Iya. Megamui balanca bawangnge, neko to tama na pasae, ai, de je, iya ko disi di juta ipatama pasae. De napenno karanjeng na to massu. Iya biasa te dina ko tassiratu isabbu penno karanjeng ne makkokko ko siddi juta de gaga. Dua mi sulara nalli cappuni. Deh, dui e makkokkoe. Makanya nilainya itu luar biasa. Maega yaseng, tapi de nasiaga engkana ko ipalarillokko linoe. Tapi ko iparillokkoi agamae, insya Allah luar biasa pahalanya itu. Kemudian saya masuk kepada salat. Makia. Iyaro sempajangnge upaui wenni riolo ko Nurul As'adiyah Calaccu makkada, okkui jenne'e ipakanjaki memang. Tapi suasana sebelum sholat itu sebenarnya mengantarkan juga kita. Makanya ko to tama masigi e to matennang, massikiri-sikiri jolo. Nasaba engka je tu eppa wettu makanja ladde topa yonroi beribadah. Yolona mangaribi lettu issa. To? Sebelum waktu 15 menit, 10 menit sebelum masuk maghrib, lettu issa, itu waktu yang paling bagus. Bahkan engka sempajang okko tu yaseng sempajang sunnah awwabin. Sering saya sampaikan, iyaro sempajang sunnah awwabin, Pak Bu, enneng mi rakanna memang, tapi nanilai Nabitta pada ko to massempajang sunnah 12 taung ettana. Ciceng ijama. Iya idi passikolae tajama iyaro, magi ni yaseng awwabin, sitongenna orang yang kembali ke jalan Allah. Tau rewe'e lao ri Puang Allah Ta'ala, orang-orang bertaubat itu. Makanya engka manggai sempajang toba. Nasaba engka tau wettunna kalolo de nengka nassempajang, SMA de nassempajang, makkuliah de nassempajang, pura mani mabbaine nappa massempajang, pitu to mani anakna. 45 taung umuru'na nappai me massempajang, namakai ga sempajanna nasalai. Mappammulai balle ga dega najama, 45 taung name massempajang, pekkoni tau makkoewe. Nabicara tau panritae, kamana mokko kita pikkie. Makkada pekkoni tau makkero, engka na pendapat makkada tolai manengi. Sininna ro musalai, musalai tolai manengi. Iya ko musalaiwi, makuttupko. Iya mi ko muanggai de memang to nawaji, empai de mujamai biasa, cukup taubat. Nasaba dihukumi murtad. Tapi iya ko muanggai waji, makuttu tomo ha, tolai maneng. Karena pendapat makono, pekkoni cara tolaiwi, ikadai, iya mupura massempajang loro, berejama, assempajang siko, sempajang loro ko tolai si. Iya tolai matteru, sempajang mangaribi tolaiwi, sempajang issa tolai, gantikan semua. Siaga tana, gangka de mulli serrekengi. Satu pendapat. Pendapat yang kedua, engka to makkeda de, tobaka bawanni. Apa iya tau tassalae nappa toba, padai ko de gaga dosana. Cidi iyaro dasar nala. Iyopi iyaro na makkeda de, semua kewajiban salat yang ditinggalkan mesti diqadha. Itu pendapat pertama. Jaji engka tau makkeda tolai maneng. Engka tau makkeda de, iya ko madosa je te ko nasalai sempajanna, tapi iya natobana, engka hadisna Nabitta, orang yang berdosa kemudian dia bertaubat, maka sama kalau dia tidak punya dosa. To, berarti cukup toba bawanno. Engka to pendapat makkeda de, iya ko laoko Makkah, qadha ni okkoro, ciceng. Engka to pendapat. Engka to ita tau panrita ro ita ko kita, oh, engka to makkeda, iya ko laoko umrah atau laoko Makkah, qadha ni sempajang okkoro, sempajang loro, qadha i ciceng, siaga, 100 sempajang nilainna ku saliweng, ku ki Masjidil Haram muqadha. Itu perbandingannya itu. Hampir 100 tahun. Tapi cidi na wettu. Loro, qadha siko pura ko massempajang loro. Engka pendapat, engka pake iya tu. Makanya ada jamaah-jamaah umrah itu biasa yang mengqadha. Tapi aja ni akkaleng ya, makkeda waja na pe wassempajang, lao pa ma umrah matu nappa si lao jama ciceng, tattutu si. Ai de na cocok, salai.